Sintar kan Radyo DCGB dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Sige tabi marhay na Lunes na pagkaaldaw sa Indo Gabos sa Tuya Gabos mga kabarangay. Fet sa 20 na ngunyan kan bulan ni Pebrero taon 2022. Ang pagrespeto mina naman sa lambang miyembro kan familia kasabay diyanan sa muyang pagpagirumdom na sa paghampang takan kaaldawon ang mahal na Diyos dapat permitang ipigpaenot yan sa Gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention ta sa satuyang pag-iriba sa Technical Department si Tata Nems Flora. Ngunyan sa kumpleanyo ni Tata Nems, ano? Happy birthday tabi sa imo, Tata Nems Flora. Sagkod magkitang alas 10:30 nin pagkaudto, programa na pong Tingog kan Banwaan nag-imbitar mag-iriba-iba man lamang. Sana po yaong kamo dyan ipinagpadagos kan mga dakol na nag-arantabay kasubago ang paghinanyog man tabi digdiman po sa Tingog kan Banwaan maging kamo Tagaligas, Pialbay District sa Kuntaraga sa inman na lugares digdi po sa probinsya kan Albay, sa Tabaco, maray na aga sa Indo dyan. Nadadangog kita dyan sa 106.9 WGB-FM ang samuyang sister FM station dyan. Good morning sa Premier Distrito. Yaon dyan kasabay ta si kumpadreng Jomar Bien. Second District pading Al Mario katuwang si Ans Galero, Joshua Bino. Third District kumpadreng Jimmy Nasalita. Sa Manibela si Henry Mata. Sa muya pong piloto The Boy Mata. Sa control technical yaon dyan Ramir Tanay. Ang sa muya pong Chief Tech. Siya po ang minaluwaskan sa muyang broadcast sa radyo sa AM band, traditional radio, region-wide, imaging supigabot man po kan sa muyang pwersa sa luwaskan Bicol. Sa newsroom, sa padagos pong pagsumada kan mga nagbuburutuang istorya sa lado lokal, asin sa pag-abangpan kan mga istorya sa lado national, international, yaon dyan, News Director Mar Dela. And siyempre, katuwang si Angel Mostaza, si Jen Matthew Balyaran, sagkod si Jimo sa muyang social media page. Tarabang-tabang pa sa production, IT asin sa research newsroom ya, umpadyan ang nagkukuti-kuti po man kan sa muyang broadcast para madangog asin mahiling worldwide, netwide sa DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Si Richard Astor, siyempre katuwang dyan si Gracia Marie Litana. Ako man po sa indong servidor sa radyo, sa indong Public Information Officer ng bayan. 1212. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi dire-diretso muna kita kan mga istorya, priorities ang mga reports diyan sa luwas so pagsubaybay kan retrieval operations, retrieval search and retrieval operations diyan sa nagbagsak na Cessna plane, and syempre ito pang flash report na ipinagpaluwas man ni kumpadreng Jimmy Casubago. Tutukan ta daw yan ng mga pangyari asin iba pa. Nasa linya kumpadreng Jimmy, what's happening? Go ahead. Matahig nag-pull out na kami ni Boy sa barangay Agotmon sa Aloy pa proseso kayo. Nag-request na ang kamaligap nin Soko team ali dyan sa Campo Simeonola, and nagbugtak na ki mga police line ibong-ibong ka na tinampo tabi pare Roger. And dit na background der kaso wago na i-plus niya to mga alas 7 lampas kan may informasyon na igwanin duwang persona na binadil aldaw nin saod ngunyan
sa barangay Kutmon. And nakahuro niya to si Kapitan ABC Federation President Dennis Misulanya na basta na sila nagkaburo kag kaso bago duman sa market kan Kutmon dahilan sa alingaw-ngaw nin mga putok nin badil tabi pade sagod na mapara na mga putok iyon na ito may nahiling duwang persona duman sa kali sa tuong parte sa walang parte may nakatagaloob man na sarong persona so saro dahil may mana sirip ni Boy na nagkakatarabuna na ini parehas tabi pa ni mga papag na bala pagkatapos may sako so saro na si sirip nakatigaloob tabi Roger. and gari sa likodan may marka na tama sa likod tabi pa rin. Yawon ang pagtubod. Dahil pa man pinagdedeklara kan kamalig PNP, tayaw naman nagabot si Chief of Police Aaron Liagas digdi sa crime scene na kung saan sinda bilang otoridad dahil man basta makakonfirmar na gada na ang mga ini ang magdideklarar kayo ni suko team na halaton kan mga otoridad digdi sa lugar tabi pade yaon man sa presensya na natural kan PNP nainot na nagarabutan man ka subago sa mga membros kan Philippine Army na nakabase na dyan ini sa Alubo tabi pade. Roger, kung igwa na kumpadring Jimmy na nakapag-istorya lamang background kan duwang iyan dyan sa mga kataraning o mga yaon dyan, tako mo may saudan bagayan, over, go ahead. Nahiling sa nadidahin basado sa mga nakahuro niya itong mga nagtitirin na gari na nagsasahod. Actually, may indikasyon na nagsahod. Sa tangod ka na ulugan ka to sa Kaling Saro, yaon so sinahudan mga Ricardo tabi pa di sa yuti so nahiling niya to. Oo. So, ang sabi, magkaiba. Dahil niya to ma-validate, makakapagdaramkan sa mga polis na, basta yun so nagkakuruan niya to. And dahil maninda na hiling na kun si sayan na mga suspitsado sa mga tsura, pagpurutukan, kurubiran nga kami digdi. Roger, to that ka kumpadring Jimmy. Pareho lalaki ang biktima, no? Over. Pareho lalaki tabi pa rin. Roger, sige. O yan, haloy pa ito. Igwa ba kita nin pagpupukusan sa ngunyan, itong retrieval operation, actually mente sa mga polis, busy sa briefing kaso bago, alagad nagkabaranga sa atensyon, matapos na magputok ng istorya, na may duwang persona na biktima ni na mga pambabadil digdi sa southern part kan Kamaligal Bay, particular sa barangay Kutmon sa nasabing lugar. Ang mga gadan tabi pa di ay baga gadan ang mga persona na may mga tama yaon sa kanal tabi pa di. Roger, to that compadre. Kopya, sige. At magdideklarar ka na ulit niya, magdideklarar ko ni Gadana, suko team. Sige. Yung pikalat mo niya, dige, police line, pag-ibong-ibong na linya ka na tinampo. So, tinampo, medyo pilat mo niyan, sa natural, may mga cordon, may mga police line tabi mo niyan sa mga oras na Diyan sa Kumun, ano? Kutmon. Kan Kamalig, Roger. Sige. Ang Kumon digdi pa purabiran Kutmon. Roger. Ang sunod Kutmon na. Okay, so yung tabi pa rin. Abangan, sa kung ano ang pangaran, sumakot ay pamanini pinag-hiro. Dahil nga ito magdidepende ni sa pag-abot kan suko na. So later on na lang tabi pa rin kung ano sa development kan investigation, mga pangaran kayo madepende na lang kita sa iluluwas na informasyon, press release kan Kamalig PNP. So, pabalik na lang kami taduang ngunyan, balik kita digdi sa mga pinagigibong ispersos kan MDRRA mo, lokal na gobyerno, duwa na nagtatabang-tabang tabi pa rin, Kamalig,
and ginubatan pon sa pon ang ginubatan yaon man ang pagiging aktibado asin na pagiging cooperative digdi sa mga espers na pinagigibukan kamalig MDR mo and lokal na gobyerno para masusog itong mga persona nalunad kan sis na plane na nag-crash nag-crash diyan sa may pamitisan kan bulkang may diyan baba ko naman ini pamitisan tabi pa day duma 350 meters ali duman sa crater an pinagsabi na binagsakan ka na sabing sis na plane tabi pa day. Roger, kopya Yan ang kumpadre sa Jimmy. mga dagdag na informasyon. Going na kami sa Mayon Unit ni Boy, Kawalig, Suwatumpa, balda kami duman sa Barangay Maninila. Duman man may Incident Command Center ang ginubatan LGO sa pamamayong niya ni Mayor Chino Garcia, MDR mo Joy Maravillas. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon with Boy sa mobile, Jimmy Nasalita, DCGV News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. DCGB on assignment. Sa follow-up kan mga pangyayari dyan sa tuyang palibot duwang insidente yan, sarong mayor na insidente. And sa man na nagbutwa pa na sitwasyon, pambabadil dyan sa duwang persona sa may Kutmon kan Kamalig. Buwebel tadahan ta po na mga pag-urestorya sa mga pangyarihan sa palibot. Maray na aga kay Sir Norly Liorca. Maray na aga tabi sir asin sa familia dyan sa indong lugar. Sir Norly Liorca tabi. And dyan sa mga taga-Daragaman tabi kay Sir Norly Madilar. Sa tuya man kay Sir Nor Madilar. Mga paraan tabay-tama niyan. Diyan man po sa Petron Gazul, Petron Top Gas Gazul, sa tuyang sponsor diyan, Sir Atu Lim, Petron Gazul, Petron Top Gas Gazul. Ang kapartner ng bawat kusina ng tahanan kan Pilipinas sa haloy ng panahon. Kumpadreng Jomar, 1st District, what's happening man? Good morning! Salamat kaparing Piyo. Good morning sa mga parantabay. Igwa ng mga pagpipilian ang lambang cluster kan DepEd sa mga atleta na sa indang ilalaban para sa provincial meet. Initabi pa rin natapos naman ang mga cluster meet sa manlain-lain na distrito digdi sa probinsya Kanalpay na iyo ang pigbabasehan para makapili nin mga atleta na panglaban sa palarong panlalawigan, asin pati naman sa regional, asin palarong pangbansa. Digdi sa 1st District Canalbay, ang nag-champion digdi sa elementarya sa ginibong Cluster A meet na ginibo sa Banwaan kan Santo Domingo. Iyo ang Banwaan kan Tiwi o ang mga estudyante sa elementarya kan Banwaan kan Tiwi na nakakuan nin 36 na gold. Ikaduha digdi tabi pa di ang Banwaan kan Bakakay na nakakuan nin 27 gold, asin ang ikatulo iyo ang Banwaan kan Malilipot na may 23 na gold medals na nakuha ang mga atleta sa elementarya. And sa secondary o itong sa mga high school, ang nakakuaman kan gold medal o ang pinaka-overall champion, iyo ang Banwaan kan Malilipot na may 46 na gold medals. Ikaduha digdi ang Tiwi na may 43 na gold medals. Kasi ikatulo ang Bakakay na may 37 gold medals. Ang kairiba sa Cluster A meet, iyo ang mga Banwaan kan Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, Malinaw, Tiwi, asin Banwaan kan Rapu-Rapo. Sa pagi kang resultang ini pare, hindi na pipilion sa saraon kung sisa ng mga atleta ang sa indang ipapadara ay ilalaban sa nagdadangadang man na provincial meet sa Abril 24 sundo 28. Yan kumbaga zonal meet yan kumpadreng Jomar, zonal meet over ang apod nin dalig di cluster meet Cluster arup meet kan na. sa first district cluster A
ang first district, pigkukumpuesto kan 5 banwaan digdi, masarong banwaan, itong Rapo-Rapo. Ibigdagdag yan. Iba man sa City Meet, sa Tabaco City, iba man ang ralaban ninda. So, iyo yan ang babasahan nindang cluster meet para makakuha kan mga matitibay ng mga atleta na panlaban naman ninda sa masalangkaw na level. Ayan pa din Bareta, Jomar Bian, DZGB. Salamat, kumpadre Jomar. Sa istorya, hali dyan sa luwas, cluster meet. Kaya itong mga panang apod kan, yan na zonal meet, yan. Naka-tune in, Papa P. Yan, manungod sa rescue operations or retrieval na siguro. Sige tabi, standby all units. We will get in touch, tibaad lamang maakomodar kita, ni Mayor Kaloy Baldo, kan kamalig. Tasyaan lamente na autorisado po na magpaluwas nin informasyon if ever na bakante lamang an sa tuyang pinag-aapudan kan munisipyo kan kamalig. Siya po ang incident commander diyan sa pinagigibungan niya na retrieval and rescue operations. Mayor Kaloy, maray na aga, si Pio po kan DCGB. Sandali, baka maluya. Hello, Mayor Kaloy, maray na aga po. Naku, hindi naririnig. Sandali mo na. Hello, Mayor. Nawawara. Di kita ning audio. Sandali mo na, ha. Hindi na, di nakakuhan. Di kita na dadangog. Yan, nag-ring na. Baka lamang okay na yung signal natin, dyan sa if ever na hindi po busy or bakante po sa tuyang si Mayor. Yan, nasa linya na po. Mayor Kaloy, marhay na aldaw po tabi. Maray na aga po, Sir Pio. Mayor, thanks for taking our call. Pasensya na sa istorbo. Ano pong latest sa ground tabi sa rescue and retrieval operations niya to, Mayor Kaloy? Go ahead po. Actually po, Sir Pio, padakos po ang search and rescue operation ta. So, yung po dita sa may area ng Ginabatan and Kamalig. So, posible na agian kan tubig, kali duman po sa may area kan binagsakan kang aeroplano. Dito po pigali sa posibilidad na baka nakasabay duman sa oras na sing tubig pababa sa mga sakay. Kaya nagkagawa po kitang mga team na duduman po sa area para mag-check, as in mag-search kung yaon po sa body. Ay, opo. Okay, now, saro yan sa pinag-consider tabi, Mayor, na tibaad man agad inanod, linigid if ever, so mga lunad na pasaheros kan Cessna. Now, saro pa sa nagbutwa kasuhapon Mayor Kaloy sa meeting nindo sa command is mapa aerial giraray nyo yan using drones and iba pang air assets niya to. What if kung igwaning mahiling duman na parang proof of life or body na yaon mismo harani sa crash site considering na halangkaw ng maray ito and so saro pang factor yung alert level to kan bulkan mayon, what would be the approach tabi, Mayor Kaloy? Actually, nag-aalat po kita kang go signal, kang P-box. Kung pwede sumakat ang sa tuyang mga rescuer na masakat ko na duman po sa pinagsakan kang aeroplano. Kung tawag po kitang go signal, may mga initial naman kayong pag-uulay kang team kung paano po sasakaton. Tadakol man po ang volunteer na mga mountaineers. Then may mga expert din po ang mga Bureau of Fire. Then nagkuha na din po mga volunteer din, may aram din sa mountaineering ang EDC. Then kung magtugot na po, magibo po planning para po dumanon po sa site. Iyo po. Ta medyo critical decision making man yan tabi, Mayor Kaloy, baga ta alerto numero 2, bawal naman na aktibidades baga dyan, lalo na ta sa may crater ito, Mayor Kaloy tabi. Tama po, Sir Pio, delikado po ang sa tuyang gigibuon. Pero syempre, buhay din po ito, piko-consider. Pero di po kita pwede magduman na warago signal ang P-box. Opo. Mayor, if you may, igwa na po tabi ning feedback lamang coming from
Fibolx or still waiting pa tabi? Kasubanggi, nagsurat po sa taga EDC sa P-Box kung ano po ang magiging kandida. Siyempre, itong mga sa P-Box man, even may meeting po kami sa P-Box kaswapon na nag-attend there through Zoom. Ang dahil man po sindang nagtataram na go signal talaga. Ang sabi nila, pwede, pero ang gusto mo po, maging written po ang pagtugot. Kasi syempre, data aram, data man po piga agad. If ever may mangyari, duman sa mga rescuer ta, mababasol po kani kita sa grupo po na nga ta suminakat ka mo, dahil man kami nagtugot. Iyon, opo. Kaya, saro po yan sa pigkukuls kami, piga agad. Kasi kung tugutan po kami, may mga nakaulay naman po kita na may mga expertise na willing sumakat po duman. Anytime, basta itugot sa nakan Fibolx, go tabi kita, Mayor Kaloy? Ayun po, ma-planning po kita. Kakaibanan sa mga volunteers, then sa mga expert ng EDC, then sa EDC din, para aram po kung ano po ang gigibuan. Iyo tadi pisil man agad, alert level 2, baka magka-phreatic explosion dyan, yung rescuer, iyon na naman ang i-rescue tabi, Mayor Kaloy. Tama po yan. Iyo po yan. Then, baka kita pa mapasol. Oo, yun. Now, sa arog ka ining sitwasyon, ang konsentrasyon mo na tabi, Mayor Kaloy, kung tama sa pagkasabot ko, is digdingo na sa ibaba na porsyon so pwedeng bulusan kan iyan na halit dyan sa itaas na konektado duman sa crash site tabi. Tama po, Sir Pio. Tama po. Opo. Now, Mayor Kaloy, if we may, nagmiriting ka mo kan Civil Aviation Authority kaso Banggina tabi, magbabangina? Natapos kami, past 8:30 na kami natapos. Opo, opo, if you may, ano po ang nagluwas sa initial na hururon? Nasa normal flight path ba yung airplane or what tabi? Ang kapo, mapaluwas man po sindang official statement. Sinda na sana din po, tayo man po ang napagulayan. Pag manungod po sa duman sa route, sa investigation sa aeroplano, sinda po mapaluwas. Ay, opo. So manungod po sa search and rescue, kami po pwede po magpaluwas, then kami pa din naman po ang po dito, nagagibok yung mga pagi and pagkukonek sa ibang ahensya para po pamapadagos po ang search and rescue. Iyo po. Takasubago, nakahurong ko man si Madam Cynthia na tumanot kan Kaap Bicol and ipinagpasa sa imo pero ito ngani dainin na may ma-disclose man so far kung nasa normal flight path susog sa flight plan itong sa aeroplo or what happened tabi, Mayor. Now, opo, Mayor, igwa na po nin kwan, dumasawro nindo kaswapon with Kaap. Igwa na po ning investigating team na yaon na databi on ground, over? Igwa na po, nag-investigate na po sinda. Even so nakatuka po ata duman sa radio, so nagpakukakan route ninda, yan man po duman. Ayun, oo. Kumbaga yun iso katumbas kang NTSB kan US tabi, Mayor Kaloy tabi, ano po? Iya po. Okay. Sige di kumusta tabi ang ground, ang monitoring, latest, iyon na po talaga ito, so Cessna plane, ano po? Ayun na po ito. Wala man ibang bumilang sa aeroplano. Even sabihin ta, bako man, data pa na ako so numero, pero wala man ibang aeroplanong nawawala dito sa may area ta. Ang pagkailing ko kay itong duman sa picture baga po, so buntot po yun kang aeroplano. Yan, so buntot na kan aeroplo, sus Mario Joseph. Ayun po. Di sige tabi, Mayor Kaloy, and thank you so much. From time to time magtataga-contact kami sa imo for the developments tabi. Mabuhay ka mo. Opo, Sir Pio. Thank you po. Thank you so much. Mga tugang, si Mayor Kaloy Baldo, siya po ang ground commander sa rescue operations na pinagigibong niyan kan sa tuyang otoridad gobyerno tabi sa incidenting iyan. Nag-signify si Sir Cedric Daep tabi, pudanta daw tabi kung pwede na sa tuya man na APSEMAO chief para sa iba pang mga informasyon manungod sa siring na bagay
nagkaigwa ini na briefing gari nagpalayog naman si Dangon yan mga personnels para sa pagpadagos pa kan operation. Sir Cedric, good morning. We're on air po sa Tingog Kanbanwaan. Good morning, Tabe. Good morning, Tabi, Pio. Opo, nakaulay ko pa lang si Mayor Kaloy Tabe, and the concentration kan operation would be sudigdingo na sa may ibaba na porsyon na pwedeng bulusan kan gali na yan hali duman sa Krasay Tabi, Sir Cedric. Iyo, tama yan, Tabi, Pio. Duman mo na kami makonsentrate. Pero, hindi mangyarari discount na yaon duman sa recates. Kaya ang plano, dire-diretso ang search and rescue operation. Ma-shift na kami sa search and recovery pag manahiling na subadi. Sa recates, nahiling na, pero subadi day pa. Ang Office of Civil Defense, ang EDC, tapos ang CAAP, TOC5, diretso ang coordination with the national support. Tapos kami man sa local, man. Ngunyan, ang nangyayari dyan, ining plano na gigibuhon ta, pwedeng, kahit po namin unang i-evaluate sa taas ang sitwasyon bago magsakat so ground operation. Tanganing, kung anong evaluation mi sa taas para sa sendang safety, ito ang magiging input kang team ni Mayor Kaloy pasakat. Most probably, combination yan kang air asset and then ground team. Tanganing, magkaigwa kaming sistema na gigibuhon na bago magsakat so nasa iba support na lang sa itaas kung na mag-succeed so planong through chopper by a certain area of spot na pwedeng mag-rappel and then pick up on duman pag na-recover. So kung yaw duman sa body. Hindi pa sigurado. Opo. Now, nagkapirang oras na Tabi ang luminis, bako nganing oras, kundi aldaw na. Sir Cedric, ano po ang klasifikasyon pangunyang kan operation? Is it still search and rescue or search or retrieval na Tabi? Over. Hanggang day patabi na isiling piyo ang body, search and rescue kita. Dahil ka pwedeng i-discount na gada na ito until such time na na-declare na nahiling sa body. Pag nahiling na sa body, pwede na kita mag-shift from search and rescue to search and retrieval. Ay, opo. Now, igwa kang naon nambita na magamit po, Sir Cedric, kang air assets, tanganing mahiling managaduman kung igwaning proof of life, Tabi. If igwang mahiling na may proof of life or ano pa man, para yung kimalayos na igwang mahiling na body duman, na lifeless kumbaga, anon magiging approach taking in consideration na yung FIBOLCS alert level to Tabi kita? Go ahead po. Ano nga na kita, may a distance na may tulo kitang reserve na air assets from EDC and then so detalye ka ito dahil kumataram gayon and then igaman kitang air asset from the government na magamit mo na powerful camera na yung babasihan mi sa pag-evaluate kang mahihiling duman sa findings kang video or still camera. And then, pipakuan ko footage itong stretch kang tulong channels ining Misi Gali ling pagkatapos itong Manila nga ning mag-iwa kami further evaluation na kung dahil duman sa sarot tapig anticipating ko may error ang coordinate then may probability na dyan sa tulong iyan yaon ang eksakto ang location kang wreckage. Although data pwede sabihin na eksakto talaga kaipuhan, magkaigwa kita option ta. Ang coordinate na nakukuha ta, dahil kapag sasabi eksakto baka may error. Now, kung igwa dumanin mahiling na dahil taman pighagad, kung baga, lifeless body or igwa pang proof of life, paano natin yan mapa-pluck out o ma-ferret out, taking in consideration na bawal susog sa FIBOLCS ang pagkuhan dyan, ang pag-aktibidad dyan, the alert level to kita? Over. Igwa na kaming sistema siguro ronan dyan. Pero, kaya po may manggirala ang support sa FIBOLCS in crisis. Kaya, nag-i-effort man ang EDC na bako ang manggirala. So, written approval kang FIBOLCS dahil nasa alert level to po kita. Ang criticality dyan, kung mag-aspa, delikado. Tapos kung mag-ura na lahat. Kaya nga, coordinated kami sa pag-asa kang wind data by altitude, pagkatapos sa weather condition, and then so, condition kang mayon volcano. Ayun. So kadakol pala ng pagkukonsiderar Tabi, Sir Cedric, itong so pagkakalocate mismo kang crash site, saro lang ito, kapinunan pa lang ito, and gulpi pa ang kukondis pa naghahagad na kondisyon, including yung pag-asa, kasabay na sa pag-uran Tabi. Over. Kaya nga, di kami na basta-basta nakakapaluwas di press release and information
mga dito. Very critical ang operation. Hindi Mhm, naman pwedeng i-sacrifice ang mga teams na nasa operation dahil lang baka magkaigwa kita false information na delikado. Kaya gusto namin magpaluwas. Pag igwa na talagang result, papaluwas kita press release through ka-up. Mhm. Sir, ano tabi kaso hapon nagka-meeting ka mo with Kaap, ano ang nagluluwas sa investigasyon if you may initial na mga informasyon kung nasa tamang flight path ba, flight path or flight susog sa flight plan, so inagihan ka ng eroplano, over? Hindi tabi akong authority magpaluwas kang figuro nanduman, kundi ang pwede sila siguro sa investigating team na halik sa Manila. Ayun. Mhm. Tapos maluwas karo yan ang ipoprocess nila sa report. Pag igawa ng final report na approved, then ito nagkaroon sa information na pwede maluwas. Mhm. So would you confirm na igwa naman po ng investigating team na yaon na on ground tabi, over? Kaya, madali. Sabi, iyo, Sige, para sige. ko mag-meeting kay Gob. Sige tabi. Thank you so much. Sir Cedric Daep, tama meeting na kay Governor Grex ang sa tuya pong AFSEMO chief manunungod sa siring na bagay. So that's the clear picture na po tabi kan operations ngunyan digdi sa tuyang pinagsusubaybayan na insidente nga na. Taud bebel tadahan tayan ta we're lagging behind na sa mga commercials and nakalapos kita sa dapat na oras na pag-check niya to. Mabuela man na si Chief Tekramir. And then pagkatapos kaya buweltadahan ta po yan, i-dissect niya to, oras Pilipinas, it's 9:37. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Revicon, ilabas ang multilakas. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghablas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan! Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. In celebration of the 25th Episcopal Ordination Anniversary of Most Reverend Joel Z. Bailon, we are inviting you to a special dinner for a cause. The Diocese of Legazpi brings you the third Seder Meal, a fundraising dinner with proceeds going to the pastoral programs of the diocese. The third Seder Meal, March 24, 2023, 6 p.m. at the Concourse Convention Center. Enjoy a night of traditional Passover meal. See you for the third Seder Meal. Tickets available at your local parish. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure, nasolusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Minerals sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan. Pruweba sa kaepektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa 2nd floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey
Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko? Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamadumana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Apek o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Dire-diretso kita kan sa tuyang mga pagsubaybay sa pangyayari isan pag-akomodar kan bulos kan informasyon. Nakatalagtagpo dyan ang sa tuyang tropa, lalong-lalo na si kumpadreng Jimmy, asin si Joshua. Kumpadreng Jimmy, what's happening, Giraray? Good morning! Andali mo na at kinokonect tabi kumpadreng Jimmy Giraray naputol. Taod-taod may mga istorya pa kita ha manungod sa siring akan na sitwasyon digdi sa tuyang palibot. Paki-advise na lang tabi Chef Takramir kung si sayang iinoton kung okay na kipading Jim or si Joshua ano tabi. And taod-taod ang sa tuyang pag-urestorya manungod sa mga informasyones na nagbuburuto digdi sa tuyang palibot. Pading Jimmy, standby muna ha, ta i-re-establish may ang linya diyan sa imong location. Kay Joshua mo na kita. Joshua, what's happening? Go ahead, good morning. Yes, good morning Tabi Sir Pio, good morning sa mga paratabay. Nagkapirang minutos na Tabi Sir Pio, pa-deploy na kami, mapaw na kaming magtukad sa mga galis digdi sa sakop kan na barangay Kirangay. Dakol kaming iriba Tabi digdi Sir Pio, PNP, BSP, Philippine Army, and mo kan na daraga. And naka-standby digdi sa barangay hall kan na barangay Kirangay and members kan na Red Cross Albay and Albay Provincial Health Office. Kasi sumawala kami digdi Sir Pio bilang standby support kung ano man ang maging findings kan mga ma-rescue papatok ka digdi sa mga galis kan na Kirangay. Inikita ni Sir Pio ang direktiba ni Mayor Caloy na mag-focus na muna sa mga galis hilingon kung baad may mga inanod na debris or mahiling man sa mga galis so lawas kan sakay kan na buminagsak na Cessna plane. So ngunyan Tabi Sir Pio, ang guide mi digdi iyo si Kapitan and sigun sa iya medyo hararom ang mga galis digdi Sir Pio kaya medyo mag-iingat ang mga rescuers niyan digdi may mga hararom talaga, may mga 60 feet ang hararom and sobra pa.
So ngunyan, ang mangyayari susod sa direktiba ni Mayor Caloy, dahil pwedeng magbaba tulos duman sa mga galis mismo. Ang gigibuhon sa mga parang gilid lang tabi Sir Pio kan gali, magmamangno, magtagaturta na sa baba kung ay may mahiling na lawas o kaya debris o debris. Tapos sa maging mapagmatsyag, kung halimbawa sa nagkapirang oras na baga tabi Sir Pio ang nakalihis, kung halimbawa nga may mahiling ka mong mga hayop o mga bayo na nagatiripon-tipon, may pigtutuka, may pigkakaon, pwede itong dulukon, ranihon, tanganing makumpirmar kung ano itong pigtutuka o pigtiripon-tipon na rin da. So sarot lang yan sa mga instructions and ngunyan, papadeploy na kami. Diit lang na briefing, so members ka na PNP, buda briefing man ni Kapitan. Nagkapira mga tanod man tabi Sir Pio na maibata. Medyo delikado ang terrain pagabot sa mga harni na kan gali digi sa barangay Kiringay ta igwan sarong dakulang gali an Kiringay palantadi Sir Pio and pagkabot sa orin natan gari minasiwa sa duwa minabangaan sa duwa so pagkabot mo naman sa parting masiwaan na magbubulagan man ining grupo pero magtataragpuan naman pagkabot naman sa pinakapuro and sarabay naman diriyo na mababa digi so sa presente mo niyan tiga account tabi Sir Pio tiga bilang kun pira gabos an masarakat na personnel ta dapat so kung ano sa bilang na naghaligdi, taod-taod, pagbalik, dapat kompleto man, sabi, Sir Pio. An kunyan, ang jump off point is anong lugar? Barangay Hall kan? Barangay Hall, sabi, Sir Pio, kan Kirangay. Kamalig. Correct. Okay, and ang area of operation will be ining mga lugar kan, galikan? Kirangay, paitaas. Roger to that Sir Pio. Sa ibang barangay tabi Sir Pio like barangay Tumpa and iba pang parts kan Ginabatan, may separate team man na masarakat duman sa mga galis kaya itong nasabing barangay. Roger, so mga pirang square kilometers daan sa Sakubun kan operations and hanggang anong oras ang operasyon over? Dahil pa kita nin complete details tabi Sir Pio. Sa ngunyan, briefing muna. Tadto, may pinagasikan sa si Kapitan. Pero sigun sa initial tang pakipagulong kay Kapitan, baka nga di kita abuto ng banggi, makababa na kita. Taday man Sir Pio tabi, pwede na magsakat na maray duman sa tok-tok na ka na bulkan. Kung saan na so makayang abuton ka na espersos buda so gali, sundo lang duman tabi Sir Pio. Tod-tod, iya po kay Kapitan kung mga perang kilometro ang tutukadon and mga anong oras makabalik. Pero sa estimate ni Kapitan, dahil man siguro Sir Pio aboto na magdiklom. Iyon, okay. Sige, kopya tabi Joshua. Go ahead. Okay, so yan muna tabi Sir Pio ang sitwasyon tadigdi live sa Barangay Hall Pakan Kirangay. Papadeploy naman kami papasirin sa Kirangay Galis. Okay? Yan muna tabi Sir Pio ang sitwasyon digdi. Joshua Bino, DCGB. DCGB on assignment. Sige tabi si Joshua, embedded naman dyan sa team na mga jump off sa Kirangay. Pasakat yan dyan sa gali ka na bulkan na yun. DCGB on assignment. Paghali kay Joshua, nakareconnect na kita kay kumpadreng Jimmy, location ng kumpadreng Jimmy. What's happening? Yeah, hello pa din. Maray na aga sa mga parantabay. Naghali kami, paghali mi sa Kutmo, nagdalagan kami digdi sa may Tumpa sa Kamalig. Kuha na ini national na palan command naghali pa di. Yan. Basta tamala ayaw na digdi so mga mobile group PNP from Sorsogon, PNP Kamsur. So Sorsogon PNP Provincial Command uya nakabase sa may Tumpa sa may mga gali man diyan sa Tumpa tabi pa din na konektado duman sa taas sa Bulkan Mayon. Igwang nagyang kita nag-arabot anyway kaso company kaso hapon pa da pero may nag-arabot pa ngunyan na mga members kan mobile group digdi sa Barangay Tumpa. And igwang gali pasiring sarabay-sabay na gayud kasubago sa pag-dispatch and nagabanti kami Barangay Maninila tamay gali man konektado digdi sa konektado diyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon gari magtuturuparan ining mga responders tabi pare dumana sa pinakang tuktok kun saan itong tropa na kinabibilangan ni Joshua magsasarumpungan ini dyan na sa may taludtod kan Bulkang Mayon. So susugo na hinda, so pinaka origin kay ni na mga gali na nagkukonektar dyan sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Yaon digdi si Mayor Chino, sige daw. Yaon digdi nakapark digdi mga hali sa Pili PNP,
ano pa itong saro, sir? Tigaon. Camarines Sur. Ma'am Sur, Sige. PNP Yaonig. Mayor, good morning po. Sa ibong na linya si Pio sa Angkor. Good morning po, Sir Pia. Yes, Mayor Chino, sir, good morning. Salamat sa oras. Mayor, sa imo man na jurisdiction dyan, ano ang plan of attack niya to sa Operations Tabi? Go ahead po. Komaray ko. Opo, Sorry. Mayor. Komaray, yes. Hello, am I coming in 5x5? Hello, Mayor? Opo, yan. Yan, okay na po, Mayor. Okay na po bang audio? Hello? Okay na po. Ay, sige. Mayor, bilang ikaman po ang in charge diyan sa area, sa imong jurisdiction, ano po ang plano kan operations ngunyan Tabi? Over. Yan. Opo, bali, ano po, ganyan, nagarabot sa mga augmentation from PNP and BFP ng Ginupatan plus MDR na susugon mi sa mga gali because may possibility na baka inanod so mamparte kang eroplano. So, sususog mo ang gali from Manila to Tumpa. Yun. Opo. So mga galis man na yaon diyan sa indong area, pasisiring naman diyan sa may Katanindo sa may Tumpa kan Kamaligtabi, Mayor Chino. Opo. From Manila, Tumpa, Suwa. Sumakatarait po na gali, main gali. Opo. So yung pampig sususog, bali tulong team po ini. Sanga-sanga po kaya ini. Ano ang Tabi? Anong instruction diyan sa pag-dispatch kayan? Pirang square kilometers ang pwedeng sakupon kaan and hanggang anong oras sila ma-operate Tabi, Mayor Chino? Ano po, try me as much as makarani kidiit. Pero as for instruction man, sangon yan, kay puan muna, kung may makuha mga debris, i-secure na. And then, susarong team nga po, nakaabot na sa may parteng Suwa. Suwa, kang Kamalig. Opo. Okay. So, Kamalig po ito. Mayor Chino, anong means of communications nito dyan? Cellphone ba? And yung VHF? Cellphone po. May radio, tapos may cellphone din po kami. Di manawarang signal. So, madali man po ang communication ni Digdi between the team. So, it's the cellphone, yung telcos natin, and yung VHF radios. Yes po. Opo. Mayor, pira ang personnels na nasa command mo man dyan na pigdidispatchar mo Tabi, more or less? Approximation lang. Ang nasa field po niyan is total of 75. 75. 75. Okay. So, yung masanatabi, Mayor Chino, kung igwa kang gustong i-appeal man sa mga yaon dyan sa pamitisan kan Bulkan mayon na sa jurisdiction mo, go ahead Tabi. Yes, opo. Sa mga, siyempre, sa mga habitantes na may mariparo ka mo na kakaiba or mga debris from the aircraft, ipaaram lang po digdi sa Muya, igwa kami command center digdi sa mismong Barangay Manila. Ayun, opo. Sige Tabi, Mayor Chino, God bless, mabuhay ka. Thank you po. Okay. So, ang mayor na target Tabi, Mayor, sugali mismo. Tapos hilingon nila naman kunigwanin mga na ano do. Kasabay na ninyo ning makatali sa Kamsur na pulis. Yan na Tabi, ayak dalis naman sa mga ali sa Kamsur. Siya sir, kamo po sir Kamsur team leader yon dig disugo Kamsur. Naman sa Kamsur. Team leader po sir, live po tayo sa DCGB sa radio. Anong hali po ka sa Kamsur PNP Command? Yes po sir, Sige po Sangkor. Si ano po pangalan ta? Police Captain Marcus Panyo sir. Marcus Panyo. Marcus. Si Pio po Sangkor sa DCGB. Si Police Captain ni Marcus Panyo Tabi Apere. Yes Yes, sir, good morning po. Yes, good morning sir. And pira po ang satuya na personnel na suminabay sa operations ngunyan. Over. Yes sir, gabos-gabos po sir, ali po sa Camarines Sur PP. Igwa po kami sir ning 37 na rescuer sir. Kaiba na po itong security. Ay, opo. 37 personnel po sir. Yun, 37 personnels, kasabay na dyan, embedded na yung rescuers Tabi, Kapitan. Ano po? Yes sir, yes sir. Opo, sagkod na rin ang durasyon kan sa indong mission Tabi. Over. Ang sa mo sir, hanggang matapos po ining paghanap po naman sa sa nagbagsak na eroplano sa itong mga sakay, hanggang day pa po natatapos, di lang po kami, intact lang po kami digdi sa sa Ginubatan and then sa Kamalig. Depende po sa
sa OCD. Ayun, so sundo na yaon pang operations, retrieval, search and rescue, yaon pa po kamo tabi, Kapitan. Ano po? Yes sir. Oho. Itong susaindong mga personnel sa kasabay, igwa ka na may mentionar, quote and quote, rescue personnel. Are they well trained tabi? Over? Yes po sir, gabos po yan sir, may training sa Kamsur, sa Edmiro, doon po sa province of Camarines Sur. Bali po, pinili lang po talaga si Papa Daradigdi kasi may mga gamit man nga po kami, and then itong sa mga bihikulo, gamit po digdi sa 4 kami gabos, and then nag-undergo po ng training gabos ang ngayon din. Opo. So sir, is this your first time na mag-responde sa rescue operations manungod sa crash sarong eroplano? Over? Naputol na si Pading Jimmy, tabi yan. So yan, hali sinda sa Camarines Sur, mga personnels po na trained sa rescue operations tabi, hali man sa PNP Kamsur. Naputol na tabi, Compadre Jimmy. So sa imong transmission, salamat yan kay Kapitan Espanyo, ang team leader man kan mga pulis na hali duman sa probinsya kan Camarines Sur tabi, yan. And yaon sinda sa entire duration kan operations. Naputol na si Pading Jimmy, baka nalobat or yung transmission or watabi. Basta yan po, salamat sa gabos na nag-aarantabay para sa pagtabang dyan sa rescue operations na yan. Sabi baga nga ni Dr. Cedric Daep, sundo na daipang nakuko ang lawas, buhay or otherwise, and daipang proof of life or otherwise, permi pang search and rescue ang klasifikasyon kan operasyon dyan sa nasabi ng kasiributan na pinagsusubaybayan niya. Taod-taod, ang iba pa, pakaliis kan mga pagirumdo basin bareta. Hi, Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon, grabe. First time enot mong namit igwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
kontra ang Masunggi Geo-Reserve Foundation Incorporated o MGFI na iyuan caretaker sa Geo Park poon pa kan 2017 sa plano na ibalyo ang Bureau of Correction o Bucor headquarters sa parte kan 270 ektaryang Masunggi Geo-Reserve. Sigun kay MGFI trustee an dumalyang ang site bako angay na bugtakanin mga edipisyo, opisina o housing facilities. Dahilan kay nina nga po dan ini kinda Presidente Ferdinand Marcos Jr. as in Environment Secretary Maria Antonia Yolo Loizaga na makiaram ang planong ini kana Department of Justice o DOJ as in Bucor. Mientras na inidepensa man ni Justice Secretary Jesus Crespin Remulla ang desisyon kan Bucor na ibalyo ang sa indang headquarters sa lugar o sa nasabing lugar dahil mandato kan ahensya na improve ang penal management system kanasyon para ma-decongest ang New Bilibid Prison o NBP sa Muntinlupa City. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plan sa life. Mabibili na rin ang Jim 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar.
Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang ang tamang dieta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asin ang pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Pio Fernandez. Tingog Ganbanwaan. Thank you so much Tabi Chief Tech Ramir. Standby muna all units not unless na major development talaga yan o flash report may pinagkukontak kita na pwedeng makahuron, matawang kita, makatabang pa kita, matawang pa kitang ideya manungod yan sa Cessna plane and iba pag mga impormasyones sa manungod dyan sa nasabi ng insidente, makakuha kita ng mga insights may pinag-apudang kita na sa room persona and in fact ini ang the way I understand is parang licensed pilot we have on the line our former governor Al Bichara si Gob Al Gob Al maray na aga tabi si Pio po kan DCGB. Maray na aga Pio, maray na aga man sa mga nagirinanyog sa estasyon nito. Opo, thanks for taking our call tabi Gob Al Gob, primero if I am right tabi licensed pilot ko po tabi Gob tabi? Naday ko naman pigirin yun. Ayun, opo. Lisensya ko pero ko naman pigirin yun. Yan, opo. And nagpapalayog ka mo kakaman tabi baga tabi ning Cessna plane tabi Gob? Pero pinalayo ko so 4-seater. Ining nag-class 6-seater ito. Ayun. So durudak pula tabi ini Sir Gobal ining na nag-crash na ini tabi Twin engine niyo. Kamagan twin engine siya? Doang makinang. Yan, opo. Pressurized din ang aeroplano ini. Nakakalayo yan up to mga 10,000 feet. O maski mga 20,000 kaya garo pa yan. Ayun, opo. So well pressurized palang tabi yan. Opo. Iyan tabi Gob na aro ka na Cessna na mga planes. Igo yan yung parang yung nagtataoning signal kung igwaning mga distress baga, nag-crash or what tabi na mina-emit ning signal tabi? Igo yan, kapos ng mga small aircrafts. Igo yan na nagkabit yan na ELT. Na requirement yan kang ELT ko sabihin, emergency locator transmitter. Pero yan, transformer kan mga computer baga so pero wala ba lang. Ayun. Okay. Now ining Cessna ano sa paghiling mo tabi Gobal bilang piloto although puro ini mga spekulasyon lang what could ano daw posibleng nangyari tabi Gobal? Siyempre pag take off kayan paduman yan sa Manila, northern. Pero along the way, pag-abot sa Kamaligo sa may bandang Mobiliar, siguro may minati ng problema. Nagbalik. Pabalik sa airport kan Daraga. Siguro sa pabalik nila, nagtuos hinda. Imbes na paduman sa Manila, nagtuos hinda, nag-iikot. Nag-iikot siyempre landing naman sila. Ang problema zero visibility, mauranong garo halawig so pag-ikot nila nakatumbok pa lang sa mayon kaso aranina tapos yung normal diba mga aeroplano pag zero visibility babaan layo ka yan kasi din ko lang tanganing mailiso sa baba. Ako na lang kaon, may kamailing ta zero ng visibility. Siguro nagka-tempo yan. Kaso haran ni nagalo sa mayon. Siyempre so radar, nataram na yan. So GPS na, may GPS na nataram yan. Terrain, naranin na sa mayon. Siguro nagpasakat sila ka ng plano. So pitch nila palang kao. Tinamaan so crater. Ayun. So pero ini po mga kwan lang ini mga possibilities, speculations tabi Gob Possibility. Pwede sir araw ka nangyari.
iyang palan, siyempre pag low visibility, hababaan layog tanganing mahiling mo so ibaba, ano? And then ikadua pag iyan na may dai mo nahiling na babanggaan ka na medyo hababa na may mina warning diyan sa cockpit, terrain, pull up, pwedeng araw kayo tabi gubal. Pero kaya, so GPS, may radar yan. Ano yan, nakakataong signal sa piloto. Pero kung too late na, pasakat sindagaro, nag-pitch sinda pa itaas, pero inabot so puro kan mayon. Duman sa may crater. So the possibility is pwede na nagpipits pa itaas, nagtutukad kung baga, nagpipits, ta may warning ng terrain, pang sinakubsaran din naman sa may crater. Kaya madamang pwede sinaro kaya. Pero yan as speculation man sa na yan. Ayun, speculations, posible na mga possible scenarios. Not unless na magpaluwas na so anong apod kan sa tuya digdig global ta sa US baga NTSB, so mga nagka-crash na eroplano nag-imbestigar digdi sa to anong apod kayan tabi global? Para halos pa rin okay, oo. Iyan, kamong National Air Safety Board, something like that. Opo. Iyan po, Gobal, kung nagpapalayog ka muna araw ka ng mga eroplano, Cessna, usually makontak ka mo sa tower and ma-inform ka mo kan flight path, flight plan tabi? Ayun, dapat monitor kang tower kung nahain ng eroplano. Kung maikot ka, kung mawala ka, umato ka, mapaisik ka sa tower. Ayun. Tingnan magag ka ng clearance. Nataraman kang tower, kung may ibang eroplano marani, matarang ka diyan ka, una mag-log sa pattern. May malawag na eroplano, may ma-take off na eroplano. So bago ma-take off, igwa na ng flight plan, kung ma-deviate ka mo duman sa kupirang altitude or what, mapaisi ka mo tabi gobal. Ayo, mapaisi ka. Gusto mo na magbalik o gusto mo na mag-landing, mapaisi ka. Yun, opo. Dito kang tower, siguro ito nakapot sa tower. Kapalik kami, may diferensya. Pero nag-lost contact na sila after 20 minutes. So last non-radio contact, dyan da sa may area kan Good Found Cement Factory sa Kamalig, sa may Tagaytay. Yun na ito. Then ang instruction daw kan BIA is mag-radio contact 20 minutes away from BIA. Dahil na, run responsive na tabi Gobalda. Papalik na sinda. Kaso napaisi sinda na mabalik sinda. Siguro napaisi sinda mabalik sinda, mabalik ilari sa airport. May diferensya sa aeroplano. Okay, sige. Well, sa weather, kaya ng aeroplano, o mataram sila, balik na muna kita ngayon, malak kita sa magkayang panahon. Yun, opo. So, pero ang gabos na yan, mga possibilities lang, speculations, not unless na magpaluwas na ning official, so board tabi, nag-i-inquire kayo tabi, Gobal, ano po? Yun, mga senaryo na pwedeng araw kan mangyari, pwedeng iba sa nangyari. Pero normally, pag mabalik ka, mapaisi ka sa tower. Yun, opo. O di sige tabi Gobal, salamat sa insights bilang piloto, nagpapalayog maning araw ka ng mga eroplano, Cessna plane tabi. Salamat din maray sa oras tabi and informasyon. Okay, Pio. Thank you so much. Okay, mga tugang si dating Governor Bichara, saro yan na piloto, in fact licensed pilot, dahil lang pig-renew pa and nagpapalayog sa kanaraw ka ng mga aircraft tabi mga insights. Manungon sa tuyang pinagsusubaybayan na yan na istorya digdi po sa satuyang palibot. CGB on assignment. Yan, si Joshua. Joshua, thanks for waiting. Good morning. Go ahead. Now, what's happening? Go ahead, Joshua. Hello? Yes, Joshua. Go ahead. Hello, sabi, good morning, Girara. Good morning, Girara, sa mga parat. Sunainin kirangay gali. Joshua, nagpuputol-putol ang signal mo tabi. Diyan sa may kirangay, inabutan naman yan kay itong mga nakaliis na panahon na nagtutuga man ang mayon. Medyo medyo bako kanig medyo kundi talagang steep tapos hilly and may mga ampas dyan. Halangkaw iyan tabi na gali na, gusto sabihin, hararum kung yaong kasalaog, hararum pa itaas ang hiling mo, halangkawon. Pero kung nasa itaas ka, hararumon ang panghiling mo pa ibaba.
Yan, diyan sa kinamumugtaan mo niya ni Joshua kung saan embedded man po siya sa sarong team ka nag-rescue diyan sa pamitisan ng kan bulkan na yun. Joshua, ma-reestablish kita mo na kan linya mo kung okay na ang komunikasyon diyan. Meantime, i-ready mo na si kumpadreng Jimmy. Assignment. Sa sayang man na location man. Kumpadreng Jimmy, what's happening? Go ahead. Yes, salamat tabi pa di. Mantinido yung kami digdi sa Operation Center sa Barangay Maninila. Sigyan arabot pa kan mga pulis hali sa Kamsur tabi pa di mala uminabot digdi mga 3-4 pang mobile hali ini sa Naga City. Oo. So ang sistema gagalugado ninda itong sa mga gali na pwedeng binulusan hali duman sa crash site tabi pa di. Saranga-sanga na ini hali duman sa crash site may dakulaon duman na gali hali kita duman sa taas natatanaw minahiling me na dakulaon an gali duman ngunya nagbabaranga na ini pagabot digdi sa kababaan. Oo. Pababa may Maninila area may Kamalig area. Kaya yaon sa Tumpa, Suwa, Maninila area an mga pagkuan ngunyan an mga responder so mga members kan Philippine National Police, Bureau of Fire Protection and i-establish niya to kan kaaging aldaw makusog so manajoy excuse no. So sa area ini kaya ka mo nagpo-focus ngunyan ta na kuan kan nakaaging aldaw ta binaraha digdi mayon unit binada naputol nga ni so tinampo digdi na minakonektar Maninila to si Masarawag si Manajoy Marabilyasan na imdara remote chip tabi pade si Pio po sa angkor madam. Hello Ma'am Joy. Madam. Yes, madam. Opo. So ano po ang kuan? Ano ang latest na and sistema niya to diyan tabi sa operation? Go ahead po. Ay, opo. Since naghahalat naman po kaya kami kan aerial view kung ano po ang command hali po sa Kamalig buda po doon sa national. So, ang instruction sa mga nganyan po, digdi kami sa Tumpa, Maninila lang po na mag-search and rescue. Ayun. Kasi baka po ang tendency, baka makusog po baga sa uran. So, past few days po, may mga pagbaha kami. So, digdi po mo na kami ang search and rescue. Kasi baka sa mga gali po. Simultaneous man po ini pati ang Kamalig. Iyo search po. and rescue po sa mga gali. Oo. Kasi na-identify na po baga yung wreckage. Target kung saan. Kaya lang, dahil nga sa pagkusog po kan oran, pero dahil pa po kaya ma-identify kung yaon po talaga duman sa na-identify na nailing na aeroplano, kung yaon po talaga doon. Apat. Okay. So while waiting po duman, igwa na po kitang disposition na pigigibo. Hali po sa command kan NCR na po ini ay national command na po. Yung nga ni po, ma'am, ihapot ko po, na-mention mo 2 beses, national. Who is now in charge tabi na pigasabi mong national? OCD pa rin po, OCD. Office of Civil Defense, National Headquarters na. Opo. And you will be taking orders po yung na. kahapon sa nag-meeting after sa yun na po ang And ang igwa na ning, you will be taking orders now from OCD Manila na tabi? Opo. Or kasi pero kami po naka-coordinated pa rin ang command mi pa rin po hali digdi sa Kamalig. Ayun. Incident command post lang po kami digdi sa Maninila. Pero ang base mi po is talagang yung Kamalig. Duman pa rin po kami mahatod kan info. Yan, opo. So, kung lang, parang administrative aspect lang and procedural aspect, yung siyempre ang overall in charge is the Office of Civil Defense Manila. Ano po? Opo. Okay. Pababa na digdiman yan. O di sige tabi, Ma'am Joy, salamat din maray sa informasyon tabi. Okay, thank you so much Ma'am Joy. Constant ang communication ninda digdi sa baba kan so mga nagsarakat kasubago. Ano sir? Sir si Sir Ribo kan Bureau of Fire. Kumusta? May constant ang communication anong sabi kan mga nasa taas na nagagalugad sa gali. Asob na wara negative pa. Asob na po, negative na po. Nasa sitio Tagoytoy na po sila sa taas. Pirang oras na silang naglakaw? 2 oras na po silang naglakaw. Diyan na sa talot ko dito kan Vulcan. Thank you so much sir sa Bureau of Fire Protection ito.
tabi pade. So yan ang una, tabi pade sa to yung mga dagdag na informasyon. National concern na ni na kuan na yan pag hanap na ni kan apat na mga persona low na duman sa sis na flight tabi pade. Jimmy na salita di CGB nyo. CGB on. Salamat kumpadreng Jimmy. Saro pang report kay Ads muna kita. Arabon taman na mga detalyes man dyan sa lugar ni Ads Galero. Ads, what's happening man? Good morning. Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa iba pa man yan itong mga impormasyon na muwundong unyan ang sanggunian panlungsod kan Legazpi, partikular na ang committee on budget and appropriation o kaya committee on appropriation sa nasambitan ng konseho matapos na nakalihis ng mga aldaw dahil tinugutan o kaya pagdeklarang invalid na pigabusol ninda ko na ordinansa sa pagtaonin maabot sa 30,000 na insentibo para sa mga opisyales asin man mga regular na empleyado kan syudad kan Legazpi, partikular na sa LGU. Iniana ko ang reaksyon kan DCGB News gikan sa pamayokan komitiba na si City Councilor Lau Beltran dahilan sa sigon sa iya igwaman inin basihan asin inagi man inda ini sa Local Finance Committee pati naman sa legal team kan LGU Legazpi asin ini talagang may katuyuhan man sa nang makataon ni asistensya sa mga empleyado kan gobyerno lokal kan Legazpi. Kung babalikan, enot ng sinabi ni kinatawan at ni Melissa Abadesa Abidilla bilang pamayokan Committee on Laws, Rules and Oversight sa Sanggunian Panlalawigan kan Albay na wala nin legal na basihan ang siring na bagay. Sa ibang nalado, sinabi man ni Alcalde Geraldine Rosal na gigibuhan ninda nin paagi ang bubusulin ng ordinansang ini sa level man kan probinsya kan Albay partikular na sa Sanggunian Panlalawigan na kanina mag-benepisyo man ang mga empleyado kan syudad. Ini man ang kabtang kan pahayag ni Alcalde Rosal. Local finance. And the sites, dahil mo po kita dahil mo kita ma-isyong allocate, dahil mo kita ma-approve sa SB kung wala po ng baso. Sigun sa Sanggunian Panlungsod, ang nakatuyuhan ko tanakan pagtaon ni na maabot sa 30,000 pesos kantidad din asistensya yun para sa medical cash allowance, rice subsidy asin iba pa. So saro pang gari day man na ibubusol pa dyan. So para sa mga tanod man magatabi, nadagdag man ko na 1,000 bulan-bulan. Ano man so sitwasyon kayo tabian? Over? Ito baga sa piso na pigproponer ito ni Council of Sunshine Imperial. Itong para sa mga barangay tanod na for next year pa talaga itong budget. For next year pa ito bako pangunyan. Bako pa man siya ngunyan kasi dahil na siya nakasabay sa annual budget for fiscal year 2023. Yan. Ini naman si Parado Manil para ko na sa additional cash na beneficios sa mga empleados kan LGU. Over. Roger, kung babalikan man ipinasar ini tabi sa piyukan nakasabay girarayan na LGU Legazpi kan para sa 2022 na Seal of Good Local Governance. So may mga incentive na itatauman sa mga empleyado ko kaso ito na nga ni daida hiligan na basihan kaya babalo mo niyan and pig-aadalan mo niyan ka na Committee on Apro sa Sanggunian Panlungsod na magkaiguanin na reconsideration manungod sa bagay na nimantang pigpaliwanag man ni Beltran na kan panahon na nagkaiguanin committee hearing pala dahil siya naka-attendir personalmente tayaon siya sa Metro Manila nasa naka-sick leave and nagpapacheck up duman. Roger Copia, sige. Tabi si Pio, ang informasyon pa, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya man hali dyan sa Sangguniang Panlungsod. Joshua, kung daay maning major na mga breakthrough tabi, wag masyado na excitement sabi ka ni ba? Kung daay ning masyado man na breakthrough pa, sige lang, sabay ka lang dyan, embed ka lang dyan muna sa tropa, May interview sa tabi Tata Bonjing, daay maning major development pa. Sige, tapos na po kita. Abuto na kita kan sa tuyang pagpapaaram. Tangani makapreparar man tulo si News Direct Mardela. Sa pangaran kabilog na puwersa na kahurun man yato diyan si Alcalde Kaloy Baldo kan kamalig asin si dating Governor Al Bichara, Dr. Cedric Daip mga apse mo. Ang news team asin na sa tuyang pagiribarig di sa laog. Salamat po kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay. Tulos masunod. News Direct Mardela. Ako man po si Pio Fernandez. Fernandez.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usapang Rayuma. Aroy! Nagkamot na ako pero masakit. Mahal. Magaling dyan, Skelan. Up to 12 hours todo ginhawa mula morning hanggang evening. Mas tipid pa kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang.